Dwójce smím sa dopomnieć, że sme no jutro šli do lesa po jutrone jejka pytać. To ja wiem. To takie wysky są potem w pamiątku też ostali, hej. A gdyż ja nebych ten album miała gdzieś, also te fota, to potem ja ani nebych ja co wiedziała, jak ten dom nikak upadał. Nie tylko ja przedstawiłem, że my stjostejmy przed tej serotoni, jako kończne foto. A zas mamy jen foto z naszej pistornicze, mit Geschichte ani nebit pistornicze, ale myśmy już pisali spod unsere neue Mutti, no. A to nie ona jeszcze nebit. Ale my to żeny nesmy mogli z tym czynić, mój nanie so wyczynił, co wojnu w Ruskiej teraz jeszcze. Also ja bym potem dola jeszcze doma przyszła. To by wiedzą, ale ja nesem swoją nanę ani nas spoznała. Ja nesem wiedziała, że to mój nan, jeśli tam zjadł roczop przyjdę. To wszystko jsme se byli zase natvořit, ne. Ja som 4 byta, že som ja posledný raz viděla, a džebeč som ja druhý raz viděla, no.